फारि सिं तिनिओ आब्राहाम bai जिसुनि kokno sing khnalayano John simani 8 ni 48 ni simi yango 59 jora John simani 8 ni 48 ni simi 59 jora aro kok bokhoro sijak tongo Abraham bai Jisu aboni sakang sing khnalaikha kubui norokno phiyoknai sing jefru kubui no saiman sugano kubui no sing buji manano a kubui no sing jefru naitugui manano a kubui no sing no phiyoknai hini saw abo ke buya Jisu Kristo sak pangsau angno kubui ni angno kubui angno langma ani bisingti phaike kebo a phanaro thangmai hini saw abun bagai ekmatro kubui kaitor ngake a Jisu Kristo simi te kebo phanoya a kokno saipai mani yagulono kaisa gotona singorono go Abraham bai Jisu ni kokno tulna khlali mani Abraham ni selai Jisu kotor te Jisu Kristo oro sak sakno o Yahuwa angno bo hini samani porisoy buri uro aboni bagi phade sing o Abraham bai Jisu ni kokno sing tini wan chuklai thani bo puila sing tamo saimar nang himale Jisu Kristo o sangsaro tamni bagi phaikya Jisu Kristo o sangsaro tamni bagi phaikya puila sing abono saimar nang nai number 1 Jisu Kristo o sangsaro phaimani kwbangma karon tongo kaisa samuni bagi o Jisu Kristo sorgo yakri phaiya kwbangma samuni bagi phaimani puila ek number hingake somjokno nakarnani hini saw joto manob jatini pap no khoma khlaini bagi Jisu Kristo o prithibio phayo Mark 10 ni 45 tamosa hinba borok ni sajla suda buibai naijakna nukjakna phaiya buino se naina nukna phayo hake asik borokno phiyokna bagui butharjakna se phayo hini saw Jisu Kristo buibai ningbai angbai seba jotno khlaijaknani phaiya hini saw bono asugui jotno khlaidi bono asugui naikoldi aboni bagui bo phaiya hini saw bo phaimani karon khangke tamo hmale tamsaro hake asik borokno phiyokna bagui butharjakna se phayo hini saw erbane Jisu Kristo boni thuimung baise kwbangma borok songsani borok phiyokjaknai bo thuimani baise songsani borok mathangjaknai boni thuimung sini mathangjakmung o bisik se srai srai bo somchokni majra namung sing somchokni yakni katimung abono belai srai srai Jisu Kristo songsaro phaimani main purpose ongkha somchokno khoma khaini bagui ta kaisa jagao nugo Luke 19:10 borokni sajla kamanai rokno se naitugui mothangna phayo kwbangma sini borok o kokno bul interpret khlayo sini tiprasaro kamai tongbaikha boini jati bai siklik jagui tongkha abo baise obono su abahaiya kaitor tamo saranai phola kathani bisingti kok tamo sanai himale sing somchogo kamajak ni saw boroni kamajak kaito naroni kamajak kubui kaito naroni sing lama koroi thangka kubui kaito no khulunani lama koroi thangka lama korojak bolteno sing morkini phasing himi tongo kaitoni phasing thangmali asing aun bero saw boroni sajla kamanai rokno se naitugui mothangna phayo sing kamajak tongmani kathang kaito no sing khulumi maina tongmani sini maina tongmani buji maina tongmani sing sini musungtui sini lamao sing himlai tonglai mani kintu lama kamajak ni saw katharai lambago saw abongkha morkini lamao sing thangai tongmani an bagai belai srai srai Jisu Kristo sangsaro phaimani main karon kha kamajak borokno te kwbangma borokno mathana bagui thuinani bagui phaikya ni saw sini papno khoma khlainani te kaisa tamni bagui Jisu phaikya hmale kaitoni kokno saklainani bagui phayo ni saw kaitor khoroksa phan ganang tongo Srishtikorta tongo sramnaisa khoroksa tongo sino hamjanai khoroksa tongo abono sanani bagui phaikya hini saw Mark 1:38 hake Jisu haini saka phaidi sing gana gini kamirogo thangano arobo ang pirthai klayo omoni bagino ang phayo hini saw gana gini kuna kuni beser basar joto jaga a Jisu Kristoni kok thangmani nangnai te Jisu Kristo bo aboni bagino phayo hini saw saboni kokno pinani bagai phai male Jisu Kristo kaitini kokno sadani bagai phai hini saw sukna hawa sukjak khoroksa tongo phan ganang khoroksa tongo sorbopita jotoni kaitor jotoni phan ganang kaitor khoroksa tongo abono sanani bagi phayo hini saw aboni bagino
संसार हा गोनाङै जत जाति शिक्षित अशिक्षित जत जाति अ गोथां कायतोनि ककनो मा खोनाबायने ते खायसेया तामनि बागै फायहिमाले जिसु ख्रिस्ट नुकजागिया कायतोनो फुनुंनानि बागै फायहुनि साव फुनुंनानि बागै फायहुनि साव सिं सुमसगो क्लाइजाक तंमानि बागै आ कायतर बाय नुकलायावै तंमानि बागै जिसु ख्रिस्ट कायतोनो फुनुंनानि बागै फायहुनि साव जन 1 नि 18 कायतोनो खरक साफानो नुकनाय कुरिखो बेलाय स्राय स्राय सिं सुमसगो तंमानि बागै आ सुमसनि बागै सिं कायतोनो नुगै मानलिया सालसा नुगै तंमान आदम हबासं किन्तु सुमसनि बागै नुगलिया फिया तामसारो फानि याफा खुरियो तंनाय संदारि साजला ब सिमिसे बनो फुनुक कानि साव एकमात्र जिसु ख्रिस्ट सिमिसे फान गोनां कायतोनो कप्लायसा कायतोनो फुनुगै मान कानि साव तेके ओफान फुनुगै मायानि साव जिसु ख्रिस्ट अ संसाराव फायमान गोबां मा कारणे बेरे मेन कारण आं साइ दङ पुइला हिनकाके सुमसकनो नाकारनानि कायतोनि कथमानो पिरनानि ते कायतो नुक जायगानो फुनुंनानि बागै फायुनि साव ते कायसा हिनकाके जिसु ख्रिस्ट अ संसाराव फायमानि ते कायसा मेन कारण हिनकाके शयताननि फानो शयताननि सामुंनो नष्ट खालायनायनि बागै फायुनि साव सिंनायनाय ते कायसा कारण ता महमाला जिसु ख्रिस्ट फायमानि मेन कारण हिनकाके शयताननि सामुंनो नष्ट खालायनायनि शयतान आदम सुमसगो क्लाइमानि सिमि बरकनि साकाव बनि राजत्व मानि ओ पृथिबियाव ब राजत्व खालायमानि सिंनायनो 1 जहन 3 नि 8 सुमसो क्लाइ तंनाय बरक ब अंखा शयताननि बोसा ओ अब्राहाम बाय जिसु थांयेसनि सकां आ जिसु ख्रिस्ट फायमानो सिं सायमान नांनाय तामहिन बाबो अगतना जिसु ख्रिस्ट फायमानि उद्देश्यनि बेरे कायसा क्लायो आवन बागै सिङावनो सायमाना नांगौ सिं पुइला ताम सायमान खामाले जिसु ख्रिस्ट अ संसार फायमानि मेन कारण काके सुमसकनो नाकारनानि कायतोनि कथमानो कायतोनि ककनो साक्लायनानि ते नुक जायगा कायतोनो फुनुंनानि बागै फायो ते कायसा हिनकाके जिसु ख्रिस्ट ताम हमले शयताननि सामुंनो दंस खालायनानि शयतान बरनि उपरे राजत्व खालायतोंमोन पृथिबियाव राजत्व खालायतोंमोन आबनो दंस खालायनानि बागै फायोनि साव सुमसक खालायतोंनाय बरक ब अंखा शयताननि बोसा तामनि हिनबा शयतान याफांनि सिमिनो सुमसक खालाय फायख्या तामनि हिनबा कायतोनि साजलाले आ सामुंनि बागैसे फायो शयताननि सामुं रखनो सकमरना बागैसे ब फायोनि साव स्राय स्राय जिसु ख्रिस्ट शयताननि सामुंनो नष्ट खालायनायनि दंस खालायनायनि सकमर सुकनानि बागै फायोनि साव बुफुरु गेटसिमानि बागानो आफुरु शयतान बनो बेलक फायख्या शयतानो ब मेसेनि पाइख्या काहितुर फानगोनां बसिनि दुर्बलतानो साइमानो सिंजे बर गङैनि जे दुर्बलता सिंजे कस्तनो माननानि नांमानि बाबो बुजिओ साइमानो तामनि बाबो बर गंजानि बागै ते कायसा जिसु ख्रिस्ट अ संसाराव फायमानि बेरे ते कायसा हिनकाके कायतोनि मुसुंतुइ सिं बाहायके जीवन जापन खायनाय थांनाय फायनाय हिमनाय तंनाय माने सिनि अ लाइफस्टाइल बाहायंना नां कायतोनि मुसुंतुइ कायतोर खुसियंजाक जीवन रूम 13 नि 14 हाके सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि दासें याकोनादि साकनि मुसुंतुइ तंना बागै तमुं हामिया तंना तावान सुकदि नि साव सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि दासें यागोनादि कायतोनि ककनो यागोनादि साकनि मुसुंतुइ तंना बागै तमुं हामिया तंना तावान सुकसिदि नि साव अबंखा कायतोर खुसियं माने जीवन जापन ऐश्वरिक जीवन जापन ते कायसा साव 1 जहन 2 नि 6 आं कायतोनि बिसिङाव तंग हनै सानाय बरक ब जिसु ख्रिस्ट तंमा तुइनो तंथाय नि साव जिसु ख्रिस्ट तामनै आनो फलो ख्लाय दानो सिंदि नि साबा एजे बरगङैने ब सालाङो नरक आनो कसल मांनाय नि साव जिसु ख्रिस्ट जदि ख्लाय दि हिनकाके सिं ख्लाय माननाय जिसु ख्रिस्ट सानरक आनो कसलং दि बोलतेनो सिं अंगै माननाय ब हायनो सायाबो आहायनो बन्द बारो कक साइथेंयाबो आबाय अंगै माननानि चान्स दङ आबनि बागै कग्रनि बेरे ताबुक सिंजे सिरना थाङै दं आब्राहाम बाय जिसुनि आक गंखा जिसु ख्रिस्टनि आ जे हाउ टु लिव अ संसार सिं बाहायके तंनानि आबनो फिलिंमानि ककनो किसौर फुनुगो फारि सिं परलायानो आं आबनो मासा कातानबा सिं अबनो बुजिनान बागैनि परिवा नांनायदि जुदाइरक जिसुनो हायहनै साका निं सामारिया सासे निं माताय हामिया कलबजाक सिंह कक सामनि आबो सया दिबा तामसा कायतरनो प्रभु जिसुनो निं सामारिया से तैतामो निं माताय हामिया कलबजाक नि साव कायनै कायसाके जात हामिया ते कायसाके माताय हामिया बाय कलबजाक नि साव जिसु ख्रिस्ट ता मोतरि नायदि बरक वान सुक माने जिसु ख्रिस्टनो जल रि मानन नै
Jisu Kristo thamsi karima ni borok wansuk mani kintu haya Jisu tamsanai koinene ang matai hamya kolob jagya hini Jisu saka ang afano boriwo phia norok khe ano boria ni sau belai srai oro singnugo Jisu Kristo kok kukhoi ba kok joli jakman no bahai ke reply di male koinene bai jora phaya koboni bono borok naisla jagai dong haipano buthanani jora buthanani naitugui dong haipan jora phaya ko kalbari kusa theinani kaituni jora sok phaya ko ang bai kabangba borok bono joli jaglai kok salaimani ning samani asase ning matai hamya kolob jakse hini joli ui Prabhu Jisu kok phiro gya aboni mane no sing kaituno poito khlaini ro sini joli mung phayo sini proti hamya khlaini nang belai joli o bo saya khlaimani tongaon bai bunan nanguta nei joko khai sing wansugo kintu na Bible belai bipori raboni kaitur sino ba ke sao ke na ari no suda sa hamjak dini sao belai hamjak mung kotono phunugo an bai Jisu sao ang matai hamya bai kolob jagi hani sao kintu Samarian kokno bosaya ang Samaria saya hani sebo kintu bo Samari saya ko khele khlaki na jaro bono sao bonding Samaria sari hini kintu Jisu Kristo aro suru matai kokno sao ang matai hamya kolob jagi kintu bo a Samaria sani kokno saya tamni karon joto jatino a Samaria sano bo hamjago bo saiman khama anga boy henne bo hamjak man kokno phunu goro a jatino bang hamjago jotono bo hamjago kokno sanayo tabo 1 Pitor 2:23 a kok bai related kisa naileno 1 Pitor 2:23 Jisu Kristo kok sao bo kul jak phano bo kul phia bo satok jak phano thaisa phano pungyaui soi busthumnai kai tini thani kha beraui tongo sini siring thai Kristo Jisu no kul kha satok kha haipan botam kal kai ton thani ya phari khani sau kha beraui tong ni sau biporit poriস্থিতি obo joli mani poriস্থিতি obo sing pura kai ton thani kha beraui tong nang abo Kristo no kosol siring nani ang aphano boriwo phia norok khe ano boria ang ani sakni mokhang singrina naiya abono singrina nainai khoroksa tongo bo ani bukha kok sauni sau oro kaitono borom khlanyani kokno sau kaitono borom khlanyani kabangma Kristian ok tak phano kaitono borom khlanyani dingya kaitono sing borom khlanyani dingya tak phano kaitoni kokno sing ereng sau kaitoni kok bai sing ereng samai tango kaitoni kok kaiton thano sing ereng kok riwo sing kaitono borom ridani dingya sing kaitor je bisi kirima sing sa Jisu Kristo no nahari sing tai tongo Jisu Kristo sau ang aphano borom khlaini sau ang aphano bori huni sau a borom sonman joton sile kusugo abo kaitor nayo musung jago bo karon bo abono ba ambai kaitor sorbo shoktiman phan garang bo joton sile kusugni kaitor joton sile ishwar kaitor pithibini raja pithibini proja pithibini jotto jati mata yongthung joton sile kusugo kaitor bo bonayo bono sonman dithung Galatia 1:23 nayano bui hai henei sama simino borok saimano waisa singno satogui sing poito khlaimani a kokno sokomonna nainai a borok se tabugle a kok piri tongsiwo hake borok ani bagai kaitono lob like sini samungo sini kok samani wo bui nugui kaitono lobno sini tomong samungo oro sao hake borok ani bagai hini sao pol sao ani bagai kaitono lob laikhani sau kaitono borom ridani oro sanaiman khe Paul salsa Kristian no satogoi tongmani tabugle bose kothoma gaham piri tongkha hake bono rugui borok kaitono lob khani sau kaito lob jakthum sini samungo sini kokthayo sini tongmani o kaito lob dona nangnai abose phari sing mathai 5:16 naileno kaitono sing baike sonman dina himale oro sao omutui kheno boroni thani norokni sati ma sing thai ni sing mothang jaka hnei tomung kaham ma tongnai tomung kaham sakangya mothang jaka hni ang tomung kaham ma tongnai mothang jaka hni ang kaitini kok ma sanai kaitini samung ma tangnai hake norok samung kaham khlaimono nugui borok sukna haw norni phano ma loban hni sau kaitini mungno sing bahike sonman diman kaitini sing bahike sonman diman 1 Korin 10:31 hake norok mungsasuk samung khlaipano sapano ningphano norok bebak samung kaito lob jana tikhe khlaidi ni sau obono borok haino hai bul khlainao ayang ang bung salia khela thinglai cricket khela
yang team hingke sijak I team no hake norok mungsasuk samung khlaipano chapano ningphano norok bebak samung kai to lobjana tike khlaidi borok nijini tong thokno adai khlayen bai a kai toni kokno thebai irigrao abono samaniya je kono samon sing kai toni munglobjana tike khlaimania kisu kisu jinis tongo kai toni munglobjana tike khlaini singabo bujibo kai to sino bujinani phanle ri khaise han bagai joto samungo joto tongthayo joto samungo kai toni munglobjana tike khlaidi ni saw kai tono borong rimani kok sabo 51 no thangan aro haini hai thangnai ang norokno soino kubui kok sawo ani kok khonanai borok bo theiplai glak ni saw oro jisu christoni te kaisa singtai tamo nuk humale prosar kai toni kothoma gahamno pirmani singoro go singbo bo hayongna nangnai kothoma gahamno pirnani obas singma ongna nangnai tamosa ang norno soino kubui kok saw ani kok khonanai borok bo theiplai glak ni saw tamo kokno samanabo 2 Korin 5 ni porike saimanai jingba khari sugo hake sing ob busakno khibi ui subrai bai tongna hamkugo hunui kha kawo tamsana jero sing bukha risugo hake sing ob busakno khibi ui sing ob busakno khibi ui subrai bai tongna hamkugo hunui kha kawo hinu mane no Jisu Christoni kaitoni kok je khonanai bo ob busak theipano sini phola thangplainai te kaitor bai tonginai John 5 ni 24 abono saw ang norno soino kubui kok sawo ani kok khonanai ano rohornai no poito khlainai borok bo muthangjak phlaikya bo bosthumjakliya bicharote khobjakliya ni saw tamokhe bo theinani lama barui thangnani lamao sok paikha ni saw kaito lobjak thum singtiro a Jisu Christ phaimano uddesho no sing kahamke saimano tolaw ang pornai 52 ni simi judairok bono hai hinui saka sing tabuk sawi mansuka ning matai hamya kolobjangno Abraham bo thuikya diari rok bo thuikya theibaikya haipano se ani kok khonanai borok bo theiplai gla khonui ning sawi tongkho borok poito saimanya buji paimanya a kaitoni kok khonanai Jisun kok khonanai theigla khimano borok buji paimanya Abraham song theithangka ble kaitoni kok khonamani Jisu Christ ro pholani kok no saitong borok buji manya pholani kok no je saimanya kubino a Jisu Christ no ang tamni bagai yasakha tamni bagai ang kholomnai kaham ke saimai yang ke pholani kokno a borokle Jisu Christ no salsa hamya saipano yakari thangnai salsa girja khlaya tongphan kun nongla khini sanai surya tongphan kun nongla khini sanai haise aboni obostha 53 tipano tam sanai sini apha Abraham thei thanga Abraham ni selai phano ning kotor diba diari rok bo thei thangbaikha ning nono sabohin ning sak sabo ning ni sibo Abraham song thithangka dero thithangka ning sabo Jisu haini saka ang ani sakni mokhang singri abo mungsa dalo klaya ani mokhang singri nai khoroksa tongo abo ani apha norokbo abono sini kaitor hunui salai tonglayo hini saw kaitor bai Jisu Christoni somporkono abo sakagi manya tabuk je kathang tongphro ani basak bai pholono sakagi maya hai sakake yang thithangmani hai kintu kaitorle o kaitorle sing Jisu no alada pholono alada ke sing sakagi manya an bai a somporko Trinity God khorok tami khorok sa kaitoni phasingot okok no saw 55 orokhe te kaisa tam sirimung man male Jisu Christo kaitoni kokno khnao singbo kaitoni kokno ma khnanai pornayang norok bono sinia kho angle bono sinijakse ang bono sinia hini sake norok haino ang bo tatal ongnai tamokhe ang bono sinio bini kok bo khnao sing bini kok ma khnanai Jisu Christo sino phiringo aphani kok no bo khnawi sing bo boni kok ma khnanai Jisu Christo no kosol siringnani ma nangnai John 6 ni 3 tamni hinke ano rohornai ni musungtui samung khlainai hini se ang sukna hani okhri phayo ani musungtui khlainai hini jani saw kaitoni pura kok khnana bagai se Jisu Christo sukna hani okhri phayoni pang saitong ble mathai soni te tam saw kaitoni hani bagai se kang wan sugra de hini saw noroni nafa Abraham ani sal najur tam sa Jisu Christo belai ke kok uthuk norokni nafa Abraham ani sal naina hunui khatung khaja onglangkha
hake bo abono nugui tobo tongthok jaklang khai ni saw Jisu Kristo phayar huni bo saiman mani abono khatungkha teita momala a phaimani salno nugui bo tongthok jaklang khai ni saw Jisu Kristo phaimani salno u Isaiah nukma haike Isaiah no phunung ma haike Abraham no kaitor phunuk langkha Abraham no bo kaitor Jisu Kristo phaimani salno phunugui langkha hini ang poito khlayo kan okok no saw 58 Jisu haini saka ang norno soino kubui kok sawo Abraham asaya sinino ang tongo Abraham prai 2000 bosor uklogo o Abraham asaya sini sakang Jisu tong huni sawo boiro je puru porisiro ang tong hini mani o ang abo Yehowa I am amu jesno porisiri mani o ang hake borok bono khitana nayoi holong khosalaikha Apuru Jisu sak samlogui nok thani okori thangka tekto bai satok mung bai sing buljagi ma tongnai embrace abro hine embrace satok jak mung phaiglak ni ta wan sukdi Jisu Kristo satok jak mani bagai tamni sanero bono satok jak mani abono bagi bo ready ngui tong tiarungui tongo bo sing je poito khlaini rok bo tiarungui ma tongnai sino abo feelingo